Umownie za centralny punkt miasteczka Kemer uważa się wieżę zegarową, niedaleko której znajduje się także duży meczet. Kemer jest miasteczkiem niewielkim i dość nowym, bo prawa miejskie otrzymało w 1991 roku. Historia osadnictwa w tej okolicy jest jednak znacznie dłuższa. Za protoplastę Kemer uważa się założone w 690 roku przed naszą erą Phaselis. Do ruin starożytnego miasta dojechać można autobusem z centrum Kemer. Jak widać, za mną chociażby, cały czas postępują tutaj prace archeologiczne. Na terenie Phaselis dostrzec można pozostałości z czasów rzymskich, takie jak chociażby łaźnie z II wieku przed naszą erą. Łaźnie, a właściwie ich pozostałości, położone są przy głównej arterii starożytnego miasta i to właśnie nią podążamy. W środkowym biegu ulica rozszerza się, znajdowało się tu bowiem targowisko. Powyżej niego górował i w zasadzie po dziś dzień góruje również pochodzący z czasów rzymskich teatr. Opuszczając centrum Phaselis, naszą uwagę przykuwa inny, nie byle jaki zabytek. Akwedukt. Kierując się na północ od akweduktu, naszym oczom ukazują się tereny podmokłe i majaczące szczyty gór Bei. Idąc jeszcze dalej na północ, trafiamy do kolejnych pozostałości po starożytnym Phaselis, spod których obserwujemy plażę. Owszem, poza zwiedzaniem na terenie Phaselis można również plażować. Kiedy Phaselis z trudem zbierało się po kolejnych odwiedzinach piratów, na północy rosła konkurencja. Miasto portowe Idyros. Idyros było portem i grecką kolonią, członkiem Ligi Licyjskiej. Trwają tutaj prace archeologiczne, tak jak zresztą w Phaselis, natomiast akurat tutaj, do ruin starożytnego miasta Idyros, turyści wejść nie mogą. Południe mariny otacza półwysep, na którym znajduje się park Juruk. Wizytę w parku zaczynamy od spaceru na sam koniec cypla.
W parku podziwiać możemy również najróżniejszą ceramikę. Ekspozycja pozwala nam także lepiej poznać niegdysiejszy tryb życia lokalnych mieszkańców. Idyros to także szczyt, który dostrzec można z plaży Moonlight. Marina w Kemer uznawana jest za największą w Turcji. Może tutaj zacumować ponad 300 łodzi i statków. Z mariny przenosimy się do centrum Kemer. Miasto jest jednym z popularniejszych kierunków turystycznych na Rivierze Tureckiej. I trudno się temu dziwić, bo choć współwystępowanie w krajobrazie kurortów Riviery Tureckiej, morza i gór jako takich jest dość częste, to niewiele jest kurortów takich, w których góry, i to nie niskie, bo sięgające 2000 metrów wysokości, i morze byłyby sobie bliższe niż w Kemer. Niewiele jest też na Rivierze Tureckiej kurortów takich, w których nowoczesna infrastruktura współwystępuje z pięknem przyrody. A tym właśnie Kemer się wyróżnia. Wróćmy jednak jeszcze na chwilę do miejsca, w którym się znajdujemy. Centrum Kemer, a konkretniej wieża zegarowa. Stoi ona przy placu, po którego drugiej stronie znajdziemy pomnik, rzecz jasna, Mustafy Kemala Atatürka. Na ujęciach na dalszym planie dostrzec możemy górę Idyros, w pobliżu której miało znajdować się starożytne miasto
o takiej samej nazwie, o którym wspomniałem już wcześniej, będąc bezpośrednio przy stanowisku archeologicznym. Rzut beretem od placu znajduje się meczet, do którego zaglądamy. O górach opowiadałem, górom się przyglądaliśmy, czas przyjrzeć się im z bliska. W tym celu udajemy się do miasta Gryniuk, na którego peryferiach znajduje się kanion o takiej samej nazwie. Kanion leży nie tylko na obszarze Nadmorskiego Parku Narodowego Gór Bey, ale również na terenie pierwszego i największego w całej Turcji parku rozrywki. Przy czym trzeba nadmienić, że tutejsza idea parku rozrywki nijak ma się do tej upowszechnionej w Europie. Nie zastaniecie tu bowiem kolejek górskich, kół młyńskich czy zjeżdżalni. Atrakcje tegoż parku rozrywki powiązane są bowiem z terenem, na którym się znajdujemy. A jaki to teren? Ano, mamy tutaj wspomniany już kanion, w dole rzeka, wokół góry. Możemy zatem spłynąć pontonami, uprawiać rafting, canyoning czy zjechać tyrolką. My postawiliśmy jednak na klasykę gatunku – pieszą wędrówkę. Dzięki temu możemy w pełni kontemplować otaczający nas krajobraz.